Tapu ki hono fale tapu. Tapu atu ki he kāinga ʻo Sītuku Tapulau, kāinga lotu ka ko e maheni. Sola mo Tuʻulangi. ʻO lava mai e ʻafa koloa ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakafofongaʻi atu kau tangataʻeiki pātele hano talitali kimoutolu. He lolo fatongia, ka mou lava mai, kaungā kau fakataha ʻi he misa feilaulau, fakamanatu e taʻu 50 ʻapiako ko Takuilau, ʻapi ko Niukōkai. Fakatauange ke tau maʻu ha misa fonu kalāsiaʻia, monūʻia foki. Leva malanga kau tau atu. Ko e folofola mei he tohi ʻa Penisili Ako. Fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi faingamālie kae maluʻi koe mei he kovi. ʻOua naʻa ke fakasiʻisiʻi koe. ʻOku taau ke fakalāngilangiʻi mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e loto fakatōkilalo. Ka ko ha ngaahi fakakaukau māʻulalo kiate koe, ʻoku iku ia ki he angahala. ʻOua ʻe tuku ke maʻu ʻe he niʻihi kehe ʻenau founga ʻi hoʻo fakamole. ʻOua ʻe ʻomai ʻa hoʻo maumau ʻaki hoʻo tukuʻanga hoʻo ngaahi totonu. ʻOua ʻaupito ʻe moʻua ke lea ʻi he taimi ʻoku fiemaʻu ai ia ʻi he taimi ko ia. ʻOua naʻa ke fufuuʻi ho poto. ʻE lava pē ke ʻilo ho poto mo hoʻo ako ʻi he meʻa ʻoku ke lea ʻaki. Kae kehe, ʻoua ʻe fakafepakiʻi ʻa e moʻoni. Pea manatuʻi, ʻoku ʻikai te ke ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ke mā ke vete ho ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ha ʻuhinga ia ke feinga ke taʻofi ai ʻa e vaitafe mei heʻene tafe. ʻOua naʻa ke fakaʻatā ke puleʻi koe ʻe ha taha ʻoku vale, pe fakahaaʻi ʻa e filifilimānako ki he kakai ʻoku ʻi ai honau ivi tākiekina. Tuʻu maʻu ʻi he meʻa ʻoku totonu. Neongo kapau ʻe mole ai hoʻo moʻui, ko e ʻEiki ʻOtua ʻe tau ʻi ho tafaʻaki. ʻOua ʻe vave hoʻo lea, pea fakapikopiko mo taʻetokaʻi hoʻo ngāue. ʻOua naʻa ke ngāue hangē ha laione ʻi ʻapi, pe mahaloʻi ho kau tamaioʻeiki. ʻOua ʻe ʻoatu ho nima ke maʻu ha meʻa, kapau ʻe ʻikai ke ke fie foaki ʻi he taimi ʻe hoko mai ai ke totongi fakafoki. Ko e folofola mei he tohi ʻa Paula ki he kakai Hepelū. Ko ia, ʻi he meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi pehē, ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai, pea tau feleleʻi ʻi he fakakūkafi ʻa e fakapuepue kuo tofi ʻi hotau ʻao. ʻO sio pē kia Sēsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ia, naʻa ne kātaki ʻa e pekia ʻi he ʻakau, mo ne taʻetokanga ki he fakamā, ko e meʻa ʻi he fiefia naʻe tuku ʻi hono ʻao. Pea kuo nofo eni ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ke mou tokangaʻi ia, naʻa ne kātaki ʻa e angatuʻu pehē mei he kau angahala kiate ia. Telia naʻa mou fiu mo vaivai ʻi homou loto. Tauhi ngoue ʻa ʻeku Tamai, ʻoku ne tuʻusi, ʻoku ne tauhi, ʻoku ne tuʻusi kotoa hoku ngaahi vaʻa ʻoku ʻikai ke fua, pea ko hoku ngaahi vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ke toe lahi ange ʻene fua. Kuo ʻosi ʻauhani kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi fakahinohino naʻa ku fai atu. Mou piki mai kiate au, pea te u piki atu kiate kimoutolu. Hangē pē ko e ʻikai ke malava ke fua ha vaʻa vaine ʻoku ʻikai ke kei piki ki ha fuʻu vaine, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha fua hoʻomou ngāue, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou piki mai kiate au. Ko e sinoʻi vaine au, ko e ngaahi vaʻavaʻa kimoutolu. Kapau te mou kei piki kiate au, pea u kei piki kiate kimoutolu, ʻe fua lahi hoʻomou ngāue. ʻE ʻikai te mou malava ha meʻa ʻe taha, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou piki mai kiate au. Ko ia ʻe tuku ʻene piki mai kiate au, ʻe laku ia ki tuʻa, ʻe hangē ia ko ha vaʻa vaine mōmoa ʻoku tufi mai ʻo tutu. ʻO kapau te mou piki mai kiate au, mo toe piki pē he ngaahi fakahinohino naʻa ku fai atu, pea ʻe ʻoatu ha meʻa te mou lotu ʻo kole ki ai. ʻE langilangiʻia ʻeku Tamai ʻo kapau ʻe fua lahi hoʻomou ngāue ʻi hoʻomou hoko ko ʻeku kau ako. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu. Tala fakatapu naʻe fai mo kitautolu he kamataʻanga. Fakatapu makehe kinautolu ʻa e kau mateaki ʻo e akoʻanga Takuilau. Pehē foki kiate kinautolu kotoa pē kau kolisi Muʻa. Naʻa mou tā e ʻuluafi ʻi he kamataʻanga e kolisi ko eni, tau teuteu atu e taʻu ko eni 50 kātoanga ʻi Tīsema. Tau laveʻi pē fakahohaʻa, ʻikai te tau kātoa ʻi Tonga. ʻE ʻi ai pē hotau niʻihi te nau kei lotu ange pē mei heni, mo sio kātoanga ange pē. Naʻe ʻi ai hotau faʻahinga ʻe kau atu ʻi he kātoanga. ʻO pē tauhi palokia, ʻAteleʻita, mo Chaplain ki he kau Tonga. Toʻo pē ʻa e fakakaukau ko eni, ʻaho ko eni, ke fai ai ʻa hono fakamanatua makehe mo ha poupou mālohi ʻiate kitautolu ki he kātoanga ko ia ʻoku tau hanganaki atu ki ai, ʻaki ha hūfekina, kae ʻumaʻā foki ha fakaʻilonga, mo fai ha tātānaki ʻo ha meʻa ke tau lele atu mo ia ki he kātoanga ko eni. ʻOku fakafetaʻi hotau laumālie ʻi he fakakoloa ʻoku fai ʻe he ʻOtua mo kitautolu ʻi he fonua muli ko eni. ʻOku tau pōlepole ʻi heʻene kei ala mai ke fie meʻangāueʻaki kitautolu, ke tau kau pē ʻi he pue mo e kātoanga ʻo e ʻaho ko ia ʻoku tau teuteu atu ki ai. ʻOku hanga ʻe he fakakaukau ʻo e ako Katolika ʻi Tonga ʻo ʻomi kiate kitautolu ke tau hanga fakamahuʻingaʻi. ʻE mahuʻinga kiate koe, ʻe fefine Katolika mo e tangata Katolika kotoa pē, ke ne ako ʻoku ako Katolika, ke ne lava ʻo moʻui ʻiate ia ʻi heʻene falala pē ki hono ʻOtua. Pea ʻoku ne maʻu ʻa e meʻaʻofa ʻo e poto ʻi loki fakaako pe ʻikai, fakaʻakatemika. ʻE malava pē kiate ia ke ne moʻui pē ʻi he meʻa ko ia te ne ako mo toʻotoʻo ʻi he ʻapiako fakataha mo ʻene tokanga ki he ngaahi ako lotu ʻoku fai. Ko e tuʻa, ko e fakaʻamanakiʻanga lelei ia ki he tokotaha kotoa pē ʻoku hū ki he ako Katolika, ke nofo ai ʻene falala ki hono ʻEiki, pea ʻe maʻu mei ai ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene muimui pau ki he fakahinohino ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻo tokoni ki hono poto pea mo ʻene taukei te ne maʻu ʻi he malaʻe ʻo e ako. Talanoa mālie ʻo e ʻaho ko eni pea mo e koloa folofola kuo fili mo kitautolu. ʻA e nofo taha pē ʻa e kosipeli he fakakaukau ko eni ʻo e vaine. Ko e talanoa pē ia ʻo koe pea mo au. ʻO koe mo au pea mo hota ʻOtua, pea mo e anga ʻo ʻetau tauhi ʻoku fai kiate ia, pea mo e anga ʻeta tauhi ʻoku fai ki hota kaungā fononga. Tau ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻe kitautolu ʻa e folofola ko eni mo hono mahuʻinga, pea mo hono talanoa pea mo e ʻīmisi ʻoku ne hanga fakatātā mai ai kiate kitautolu. ʻE malava noa pē kiate koe pea mo au ke hoko ʻeta falala ʻOtua mo ʻeta muia ʻa ʻene ngaahi fakahinohino, ko ha meʻa ia kiate kitautolu ke fua lahi ai ʻa e ngāue ʻoku fai, pea mo e ngāue ʻoku ta teuteu ke fakahoko. ʻOku ou tui ko e ʻīmisi ko ia ʻoku tataki ki ai ʻetau fakakaukau ʻi he ʻaho ko eni, he tangata ko eni, ko Penisiliako. Naʻa ne fai ʻa e tohi ko eni he taʻu ʻe 200 ki he 175 BC, kimuʻa ʻi he kuonga ko ia ʻo Sēsū. Ko e taimi eni naʻe kamata ke hake mai ai ki he kakai Siu ʻa e ngaahi fakalakalaka kehekehe, ʻo kau ai ʻa e haʻu ʻo e faʻahinga mahino mo e faʻahinga filosofia, ke nofo pē ʻa e tangata ia ʻo fakakaukauʻi pē ia, fakafoʻituitui, ʻo ʻikai ke ne toe aʻu atu ʻa ʻene fakakaukau kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke malava ke nau maʻusia ʻa e fonongaʻanga pe lava ke nau maʻu ʻa e moʻui ʻo e nofo ko eni. Pea ʻoku hohaʻa pehē ʻa Penisiliako ʻi he ʻaho ko eni kiate kitautolu, mo toe fakamanatu mai pē kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ia kiate kitautolu ʻa ʻetau moʻui, pea mo kinautolu naʻa nau moʻui ʻi muʻa ʻiate kitautolu. Vahe 4 ia e tohi ʻa Penisiliako. Ke tau hanga fakamahuʻingaʻi ʻa e moʻui ko ia naʻe kamata ai ko ē ʻa e moʻui. Pea mei ai ke tau hanga manatua ʻa kinautolu ʻe muimui mai ʻi hotau tuʻa. Ka kuo ʻomi leva e ʻīmisi mahuʻinga kiate koe pea mo au. Ko e hā nai ʻa e meʻa te u tuku moʻo kinautolu ke hoko atu ʻaki ʻa e fononga? ʻOku ʻikai ke ʻomai e fakakaukau koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ʻaki au. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou malava. He taimi ia ʻoku tala ʻe Penisiliako pehē, ʻoku ʻikai ke tau malava ʻe kitautolu ʻa e meʻa kotokotoa pē. Ko e meʻa ia kiate koe pea mo au ke ta hanga manatuʻi ʻeta fai fononga. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni kiate kitautolu, ke lava ke tau feʻinasiʻaki, ke lava ke tau hanga ʻo hakeakiʻi ʻa kinautolu moʻui masivesiva, ke lava ke tau hanga tokoniʻi ʻa kinautolu ʻi he malaʻe ʻo e ako, ke hoko e taukei ʻoku tau maʻu, ʻoku ʻikai ko ha taukei fakafoʻituitui pē, ka ko e taukei ʻo e fakalūkufua. Pea lava ai kiate kitautolu ke tau moʻui ʻi he fakakaukau mo e ʻulungaanga fakaʻotua, hangē ko ia ʻoku ta tauhi ki he ʻOtua ʻi heʻeta tui pea mo ʻeta falala. Ka ko eni ia ʻa e fakakaukau ko ia ne hanga ʻomi kiate kitautolu, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, mo tau fakakaukau ai ki he ngāue ko eni ʻa e ʻapiako ko eni, ʻo ʻuhinga ai mo tau mateaki ki ai. Pea ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia kiate koe pea mo au ke nofo pē ʻa e fakamamafa ʻiate kinautolu naʻe ako ʻi he ʻapiako, pe ko kinautolu naʻe ʻi ai honau taimi ʻi he ʻapi ko ē. Ka ko e fakamanatu mai kiate kitautolu hono kātoa ʻa hotau mahuʻinga, ke tau lava ʻo maʻu ha kātoanga ʻoku fiefia ʻaki ʻetau kau fakataha ʻi he kātoanga ko eni. Ke tau hanga ʻo fai ha foaki koeʻuhi ke lava ke moʻui ai ha kakai kehe. ʻĪmisi mahuʻinga ia mo kitautolu ʻi heʻetau ngāue, mo e ʻīmisi ʻo ʻeta tauhi ki hota ʻEiki pea mo e ʻOtua. Tonu ia ke fakafetaʻi ai ʻa ʻetau moʻui ki hotau ʻEiki mo hotau ʻOtua, ne kei tofa mai pē ʻa e hala kiate koe pea mo au, ke ta hoko atu ai ʻa hono lalanga ʻo e ngaahi fakakaukau, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e ako pea mo e lotu. ʻOku meʻa ake ke tau fai ʻa e kole hūfaki. Hotau ʻEiki mo hotau ʻOtua. Tuʻunga ʻi he tui mo e talangofua ʻa Malia, fakatauange te tau ʻiloʻi ai, pea mo fakahoko e finangalo ʻo e Tamai. Kole ni. Fakatauange ke tau tali e Siasi ʻi māmani. Ke tau kaungāʻinasi ʻi he fakamoʻui ʻa Sēsū, ʻa e ngāue ne kamataʻi ʻe Malia. ʻEiki, tali ʻemau kole ni. Fakatauange ke tau fakaʻaongaʻi fakalelei ʻa e māmani ʻi he totonu mo e haohaoa, ʻi heʻetau moʻui mo ʻetau ngāue. ʻEiki, tali ʻemau kole ni. Fakatauange mo e taʻu foʻou, taʻu 21, ʻoku tau kamataʻia. Ko e faʻahitaʻu ʻo e fakatupu, faʻahitaʻu ʻo e fakaloloto, mo e fakatuʻamelie maʻa kitautolu, pea mo e fāmili ʻo haʻa tangata. ʻEiki, tali ʻemau kole ni. ʻIate kinautolu ʻoku fuesia ʻa e taki, pea mo e mafai ʻi hono fakalele ʻo e puleʻanga, fonua, pehē ki homau ʻapiako ko eni ko Takuilau, ke nau maʻu ivi mo taumuʻa tonu ʻi he taʻu foʻou na. ʻEiki, tali ʻemau kole ni. Malia ko homau faʻē, pea ko e hūfanga koe ʻa homau ʻapiako Takuilau. Hūfekina muʻa ki ho ʻAlo ha kātoanga fiefia mo ha feohi feʻofoʻofani ʻi he loto houngaʻia. ʻEiki, tali ʻemau kole ni. ʻI heʻetau ʻamanaki lelei ki he tāpuaki makehe ʻo e teuteu ʻoku tau fai ki he kātoanga ki he fakatonga, tau fakataha muʻa he lotu ʻo e taʻu Siupeli mo ha ʻamanaki ʻoku fungani. mo Kolekai Katoliki Houʻeiki Kongālotu Maʻanaki ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEtau lotu. ʻAlofa mai, ʻe ʻAlo ʻo Kalaisi, naʻe ʻasi ai ʻa e ʻofa tāupoʻou mo e monūʻia fakamālō ki hoʻo ʻAfio, pea naʻe tupulekina ai e ngaahi angahala ʻo e ʻOtua. Tauange ke hanga ʻe he tangata ʻo Kalaisi ʻo fakalotolahi ʻo fakamālohi kimautolu, ke mau maʻu ha kātoanga fiefia ʻi homau ngaahi vaivai, fakaetangata, pea mo mau tauʻatāina ai mei heʻemau ngaahi angahala, koeʻuhi ke hōifua ai ki hoʻo ʻAfio ʻemau feilaulau ni, he ko e ʻEiki ia taʻengata. Tukuange ke ʻafioʻi kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻOku fai ngāue fakaloto, ʻoku ke fai ai e tapuakiʻi ʻo māmani. Kuo ʻinasi ai e toʻutangata kotoa pē ʻi hoʻo ʻofa taʻengata ʻi hoʻo ʻafio mai kia Malia ko ho sevāniti fakatōkilalo. Kuo ke fokotuʻu hake ia ke ne hoko ko e faʻē ʻa ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi ko homau e faʻifaʻiteliha ne foki ki he ʻEiki ʻo e tangata, naʻa ne toʻo ai ʻa e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi ai, ʻEiki ʻAkina, ʻo ne toki tākoto ki he hangē, ʻo ʻoange ki heʻene kau ākonga ke pehē, Mou toʻo mo eni ka mou inu kātoa mei ai, ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ʻo e fuakava foʻou ʻa e ngaahi foʻi ʻe taʻengata, ʻe lilingi foki ia ʻo lilingi foki kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Mou fai eni ʻo mou fakamanatu. ʻA e feilaulau māʻoniʻoni kuo fakamoʻui, pea ʻoku mau toe tautapa ki he ʻAfiona, ke hanga ʻe he fofonga maʻu fonua, ke māʻoniʻoni, ke moʻui ko e lolotonga moʻui ke, ke ʻosiʻosi ai e tuʻunga ʻo e mau kuki. Pea ke tuku mai ai muʻa kiate kimautolu koe, ʻo fafanga ʻaki ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo, ke mau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau hoko ai ko e sino, laumālie pea taʻataʻa ʻia Kalaisi. ʻIo, tauange ke ngaohi kimautolu ko e meʻa feilaulau, ko e koloa, lauikuonga pea taʻengata maʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e tofiʻa ko ē ʻoku lolotonga fakakoloa ki hoʻo fānau filifilia. ʻO hangē ko e tāpuaki ʻoku kolōliaʻia ko Malia ko e faʻē ʻa e ʻOtua, kau ʻaposetolo monūʻia, kau maletile langilangiʻia, kae ʻumaʻā kau māʻoniʻoni fua pē ko ē ʻoku mau feinga atu ke moʻui taʻengata.